Hi Vonnie, hi Happy, handenu. Hello, Happy, Vonnie, mulinga kwechu. Anale, hanaiti yaka. Hicho osherera nale. Shikora kuna kwenda gani? Shua. Nakushinkula, kushinkula. Winza wikerenga. Mwakenga mnizikike. Nikenza chinu chakalenza mbinetishi. Mukamona. Izeni mitra agifana wakana kuna itumbu. Agifana wakana kuna itumbu. Okay. Chikuinza mani. Chikuizuwila katata akano itumbu. Mani. Nga. Mwichwala ya gift kuchipatela kulonda itari mwivumu. Mani. Nakuswesha kusanza necho ndi. Okay. Chuanjike enu mabambu. Ana marui humangi wili mkwanu kaina mpinji chwa dinga kwikelengi. Marui wadi. Yenana marui chwa dinga mwangi wilichi. Neshu madinga na marui. Ivoni unakwanuka. Uri ulero adinga neidi. Ina nsangu ya Maria. Kama na aina dinkendi na aina nishikana vinyo. Dimusu ina mantesu. Yeah. Iri uloluwa. Ngama fula na idimbi kudaka katolika nawa. Now mwantesu chao sheria wa mazwadu mkando wa Yohana chapter 6. Atene nindi. Munchukuda musunyu windi ni ukuna ni mashi indi ndi ukikala na umu hanyaka chitange na wamazu mukulonda tongajo kine kuijaha Yesu na oshi nindi chinga chudenga musunyu windi kulonda chakengile muyuru nei anakwanu adina mpinjini atina na umasi pompanga na kuda mankendi ngana chutoka dichi aidimba nchama vurune kuiji nei akuda kenekana kendi nikuna vinyu di kushibu na wena akuikala na umi wa haya nyaka dichi kudimazu wena mwantesu wa ihosheri mumkanda wa Yohana chapter 6 holding Yohana verse 6 Verse 51. Verse 51. Okay. Ngam verse 51. Mwantesu na koshina wa Yudea. Jenu chao sheri nindi. Kutashikila 52. Kutashikila na verse 47 nindi. Chala nkuileja nami. Mchuku nkuwelela ukwetu umu hanyaka. Diguna tashikilisa nku kweniko. Muna tichi na washi necho ndi. Nindi. Kuila munchu haitu mwanyaka watele kuila ngai. Kuwele. Watele ukuwelela ni Maria ta indu mwanta Yesu. Mwanta Yesu. Very good. Mlonga chwatele kumkwela mwanta Yesu mabamba. Mlonga watufiri nshidi jetu. Mlonga na di watufiri nshidi jetu nesho ndi. Very good. Hembelen chante shao. Okay, hoshen man. Enga, mwanta Yesu di watufiri kunshidi jetu jejumu. Dichi mwanta Yesu na azati mdi mweji makuchwa mwina. Nindi muntu weji makumkwela yena ukuminga chumanyi? Umuhanyaka. Umuhanyaka chukutambula ngahi? Akumkwela. Kukwela mwanta Yesu kushinda mena. Nechu ikiruka chikupu nechu yena chalala kuchwa mwina. Chakubula kudaka mena. Chakubula kujinoka. Chakubula kwa kama. Nechu. Dichi mwanta Yesu nindi. Ami amdinkendi da verse 48. Ankakulula jenu adiri manina muchinkala mpata. Afuiri dehi. Dinkendi dakudai munchu abuli kufwa didu dina suruki muyulu. Munatichi na oshi. Nindi dinkendi dakudai munchu abuli kufwa didu dina suruki muyulu. Dina kutena yamwe nindi. Necho ndi verse 48 nindi ami amdinkendi da umi. Dichine munchu na kena ninda adi dinkendi
kulondaka buli kufana kwa mwijada kesi nindi watela kumuda yena china mkwera ngai mu verse ya 47 anke notuleta nindi hakwera muntu aitu mwanya kachinyeri ngai amukuherere dichi mwantesu nakosha ku spirit mu verse ya 51 nindi amiyam dinkendi dikweti womi dasulukiri mu iwolo nei muntu ukuda ku dinkendi wakahandanga haya nyaka enga dinkendi dinakayinka antu ampata muno mwishina kulonda handi di umusonyi wami muna kutiyo mazina yacho ndi chalala mwanta Yesu wadi hene niyo mweni waheni mujimba windi wapweke shirimashi indi hadechu kulonda kuchutambwira nachu wamwini kudi nzambi tata echu lelu chitweshikumona wamwini wanyi wanzambi kuitila mujimba windi ni mashi indi aheniyi hadechu mujimba windi aweteli mujimba windi awupoleri ikoti awulokweri nikumbavu kwedikiri yumanyi hana kulusu champopelo wa kulusu chamchongera ukumbavu kwedikiri yumanyi machine necho ndi very good naza tichachuwa kulumbula nao nishidijecho anachoeshi kujana kena mulonga kuduna upweke shimashi indi kunga kukulusu necho ndi chidinu mwantesina napweke shidemashi indi hadechu nindi owaku mkwerera yena chidine kujadi nakuda musunyu windi aduna kuna mashi indi twadanga musunyu windi ni mashi indi bai nei chakumesuku ilanga ku spiritu ne muntu na mkwerere mwanta Yesu nindi wamfwidiri wapweke shidimashi indi hakulusu kola nshidijindi muntu yeno chidine kujina mudi mwanta mwanta na adi musunyu windi na nao ni mashi indi dichikuda musunyu windi ni kuna mashi indi hichina kulumbula nao ahapi na Ivoni ayapangi dinkendi kulondano ni vinyu kulonda chikikuda hikulu wangesha chala inu wani impinjimu mwantesu wa shimi ni nindi yena di yinjila nechu mnanu kichuna oshenga na forosia nsangu yanjila mwantesu wa shimi ni mudio 1:14 verse 16 ndami ya minjila nechu ndi kumana mwanti Yesu dinjira kufuma kuikerengana kwa kumwenilunga ila nawo shinini dinjira netu mudio 1 chapter 10 wa shimi nche nindi amiyami chenzero chakuira muyulu netu ndi kumana mwanti Yesu diyo chenzero chidi kuitara denu mwakuingirira muitara happy kumana mwantesu diyo chenzero chidi kuitara denu chenzero cha mapulanga mwantesu di chenzero cha mapulanga era cha maglasi ila wadinga na kuosha yuma watene ni amwe ndikuikala ne yuma ichweruka hano amaseki chenzero cha chiruka chenzero mwiruka chenzero tai chenzero chumani mwana chenzero mwana wanyu chenzero mwana wanyu do necho ndi ipitu chinsu necho ndi good okay dichi chenzero di ipitu penga kamana mwandi Yesu di ipitu didi kuitara denu necho ndi very good dichi yena nazati chichuma chitweruka echo hana wamaseki tweruka chenzero twengilanga muitala twidikira kuchengi dichi numuyulu nindi niona wakenga kuingilamu chinga uhitiri mudiyena mulonga yena di chenzero cha kuingira munga muyulu di ipitu di chinsu cha kuingira munga muyulu necho ndi very good dichi dinu neyo kutangisha de mwantesu di chenzero chekala kuitala detu unaluwange shindu na oshu mwalala unaluwange mulonga yena di chenzero chekala kuitala detu wanyu wadina kutena chenzero cha kuspiritu kuingira munga muyulu necho ndi dichi kama na chwikare na babala yumena kuosha wantu bae ne iya alongaku ama vuladi na kuluwangesha izu danyi danzambi okay dichi tiencheng ayudea ya kutadiga na mwanta Yesu dichi Yesu akuyira nindi chalala nkuireja nami neyi mukubula kuda musunyu wa mwana kamuntu mubula kuna ni mashi indi himu kuikala na womu mdenu awenuko mu verse 52 ayudea dina kumuyula nao ayudea kutadika ntadu mkachikao nao muntu iwu kutresha kutwinga musunyu windi ngahi mwaka chuwidi ayudea dina kutongoshoka kumujimba necha atongoshoka kwa katolika
na wakanyo apostolic nawa try mwantu den dinkendi kulonda chudi musunyu wa Yesu ilanga mwante Yesu kuindi wadina kosha kunka ku spirit mu verse ya 60 mu verse ya 66 nechundi indi 3 na 63 mu verse ya 63 dimuna lumbulukira wamazi kuifuni kumwante Yesu na akosha nini spirit di wahandishanga kumusunyimu kumuwena ku chumako mazu awa ina oshinenu and diu spiritu diumi munati ninda mkamnadi nakosha ku spiritu baine kumushima lechu mna kutongojo kenuko nadi nakosha ku spiritu mlo ku spiritu di kwafumanga umu ahanyaka kwiruka ne Kristo akufwiriri amjikiri mwijamu wasankire fura mchisa chumukufa diku kumwana umu ahanyaka ilanga yude adina kutongojo kumusunyi adina kutongojo kumujimba dichibai chitongojo kanga yuma ku spiritu kumujimba kuchinga chitongojo kanga ku spiritu chiekala yuma yanza mbinecho chinatekani dichi akweni chaka yewo lao hera chuma kaoshina wakweni mwaka ile janene kuda musunywa mwanta Yesu nukuna mashi indi china lumbulu chuma mwaka ile janene cha lumbulu la chuma umu wa spiritu wenga ilanga china lumbulu kutrata nga mvesi ya 57 nechudi kukusambila mwanta Yesu wa shimila nindedi nechuna kie kumona umu wanyaka tuatira kuilanga kumkuwelera dichinini tuatira kuilanga hii kumkuwelera nechundi mu verse ya 47 nindi chala nkuileja nami muntu kumkuwelela ukwetumu hanyaka dichimu andesi na ushuma nindi kumuda yena dinkendi daomi mashi indi hii kumkuwelela dichiniaga yura kuda kwe nena mwantesi chashumini nindi kumuda musunyu windi nikuna mashi indi bane wadina ushima nindi chunoni vinyu chunoni nawa ni mani ni dinkendi chudi kulonda chudi musunyu windi ni mashi indi chinjira mwantesi wadina kushimuna nindi yena chuatera kumkuelera yena mulonga yena wadi heni musunyu windi hadechu ni mashi indi apoikere hadechu kulonda echichwe kumwena muwamu inu wanyi wanzamba kumkuelera yena chinatekani nejeni mwaka ile chene nda kwenu now na waskenga na musunyi na amates warumbuze ntina ba kudanishikani mimish binyuni mumankendu kwarumbuze kenga nakulumba kumkuhelera yena nechundi neona mkweli mwantesi neona kumuda yena una mtompide yena mkando wa masamu na mtompeni Yehova mticha wa hai kama nanza msha mtompana spoon unateshi mtompanza ambina spoon irena luiku decha chuma tompanga manyu mondeo hapi muna kutereka lero necho hinyuna kutereka lero hinyuna kutereka hivondi hinyuna kutereka lero forosia hapi dina kutereka lero hapi chuna kutereka lero kubla kutompa mondeo lero hela mzongu ukutompera di Ketine mtisoti ya ivuru wanyi mlunda mwekala sotu wanyi mlunda mwekala mungwa utine mndu mungwa uvuru era wantesha necho ndi mwandi chumukanda nzamna chumutompenu Yehova chumticha wa hai kumutompa mwantesi chumtompanga kumkuelera bai hakwena kuda dinkendi ku katolika na kuna vinya ku katolika chinatekani alright chinadicha chwa kwa anjika nenu mudi naluiru kwa mkwe kuihula hila chumkwe kuhosha cheng chaino mpinjuku ya kula mkulu mpichi bangu mwanake kuihula liuru kwao mwanta chibangu chwa yenu mwanta chibangu na kuinza kulonda mtu eshiku hanjeka nitini yenu netu